kei ira na matasere levu ni wasewase o Wailevu. Wasewase o Wailevu. Era vakarau cabeta na vatavata ni lagasere ena yakavi nikua, ka da vakavinavinaka ni rawa ni ra vakaitavi ena vuku ni Bose ko Viti ni Lagalaga Sere 2026. Dua tale mada na vakasausau levu vei na wasewase o Wailevu kei na italatala qase, o italatala Lavinia, bulibuli turaga. Da vakavinavinaka tiko ni ra veitokoni tiko na veitacini vakaitalatala ena loma ni wasewase levu o Wailevu ena vuku ni vakaitavi ni lagalaga sere ena yabaki oqo. Na wasewase o Wailevu era na laga vei keda na sere So na Gauna ni Bula Oqo. Era vola na sere Bill Withers, ka ra na taura tiko na sere ena yakavi nikua na Canieli Namata. Au kerea me dua saka tale mada na noda vakavinavinaka ki na matasere levu ni wasewase levu o Wailevu. Oqo saka na nodra matasere na noda vunivola levu kei na noda qase levu digitaki ena nodra vanua mai na Vatukawa. Era tu cake tu ena matada, era vulavula. Era lako mai vakayawa na yanuyanu o Vanua Levu, mai na toba levu mai na Savusavu, ena baravi e ra, ena tikina levu duadua e Viti, na tikina saka o Wailevu. Tekivu saka mai na iyalayala ni vanua ko Wailevu, ena uciwai levu na Yanawai River, a tauyavu kina na QVS mai na Yanawai River, ka yaco sara ki na yalayala mai na Savusavu, ena tabacakacaka ko Muanivatu. Era sa tuva ena matada o ira na turaga kei na marama era sokowasa mai ena siga edaidai. Rairai vinaka na vulavula me ra vakasiroma mai na lomalagi na kena savasava. Era na matasere levu oqo era lako mai, era sa mai tuva tu ena matada, era a vakaitavi ena veivakani ena vakasigalevu, ena imatai saka ni siga ni bose, ena siga Lotulevu, ena macawa saka sa oti. E kau mai na kena sasalu, mai na colo ni kena vanua, mai na tabacakacaka ko Tubulevu, na tabacakacaka ko Yanawai mai Dawara, na tabacakacaka ko Natovatu, na tabacakacaka ko Muanivatu, na tabacakacaka o Naulana, na tabacakacaka o Buca, na tabacakacaka ko Nabalebale se ko Nasawana, na tabacakacaka veiliutaki, na tabacakacaka o Wailevu. Era veiliutaki tiko mai na gone turaga na italatala qase. Ena siga edaidai e rairai vinaka era lako mai na cauravou, na gone yalewa, na turaga kei na marama. Da vakavinavinaka ni sa saumi mai nodra basi kei nodra waqa, bau mai kina nodra uniform, nodra vulavula vinaka na marama kei na taube kei na sau vulavula. Me dua tale mada noda vakavinavinaka, noda vakasausau. Qori saka ena matada na wasewase o Wailevu. Sa tuva tu ena matada ena siga edaidai ena vanua vakaturaga saka o Navesi, Na nodra vanua na gone turaga na Tui Wailevu. So era sa kena marama sara, so era kena turaga, era sa tawana na vatavata ni noda lagasere na siga edaidai. A bau tale ga kina ko ira na gone era kau tiko mai me ra mai vakaitavi ena cau ni lagalagasere. Noda vakavinavinakataka na Kalou ena vukudra na, ena vuku noda bose ko Viti kei na noda lagalagasere ni solevu ni vakavinavinaka ni 2026. Sa duri tiko e liu na iliuliu ni matasere mai na tabacakacaka o Muanivatu, o Namata, na liutei keda tiko ena sere ena mataka nikua. Da vakarorogo sara vakavinaka, da vakasamataka vakavinaka na ibalebale ni sere, ka da vakavinavinaka vei ira mai Wailevu, a ra bau mai lagasere tu e matada ena Vodafone Arena ena lagalagasere ni solevu ni 2026. Dua tale mada noda vakasausau, noda vakavinavinaka vua na Kalou ena vukudra na matasere sulu vulavula a ra sa tu ena matada. Vinaka vakalevu. Ia na domodra na lewe ni matasere ni wasewase o Wailevu era vakaitavi tiko vei keda ena yakavi edai. Dua tale meda na vakasausau levu, meda vakavinavinakataki ira kina veitacini vakaitalatala, vaka tale ga kina na italatala qase nodra veitokoni tiko mai na matasere ni wasewase o Wailevu. Bera tiko mai nodratou isolisoli, vakabauta ni se vodo waqataki tiko beka mai ena voleka ena dua na gauna lekaleka ga oqo. Vinaka vakalevu Wailevu. Ia dua tale mada na vakasausau levu ki na matasere ni wasewase o Wailevu, se qai yaco mai na nodratou isolisoli. Waraki me na wiliki oti sa na qai vakarogo yani vei keda na isolisoli levu era tauca rawa na matasere ni wasewase o Wailevu ena yakavi edaidai.